Дун вукӀана, нужеда рагӀун ватила, Кьокъа СултӀан МухӀаммадил абун, рахӀимагьуллагь, хутӀияв гӀалим вукӀанаха. Жинда релълъарав гӀалим, дуниялалда тӀад гӀарабасда доркьоги, цӀакъ дагьаб макъабулин гьукъинчӀо гӀадав кутакав гӀалим вукӀана. Гьев гӀалимас, гьев хвеле цо кӀиго сагӀат хутӀараб цеве ккун гьезухъе щвана дун. Ва букӀана гъосие операция гьабулеб къо. Операция гьабизе гъой хӀадур гьабизе гъой медсестра аскӀове рачӀун цеве. Гъов кӀалъана дидехун. Гьас МухӀаммад, дила аварагас, нилъер кӀудияб талихӀ кканила, гьал цо вагьабиталин абулеб халкъ, гьадигӀан гӀакъикъаб, гьадигӀан жагьилаб, гьадигӀан жеде тӀабигӀат хадуб сурараб, гьадигӀан инжитаб къагӀидалъул гӀадамал ратин. Гьадинаб цо даниб гӀелмуги бугел, гӀакълуги бугел, хьвадизеги лъалел, тӀабигӀаталъул берцин гьедин тайпалъул гьал ратаранила. ГӀемераб чигӀай ин гъозда нахъа ва гьача саламат чагӀи гурони. Гъозда хадув инчӀила, гъозда жедеда релълъарав чи гурони. Бихьула буго, гьабсагӀаталда статистика амукъана цо гӀелмуха, гьаб дуниялда цинги кинабниги бугебщинаб халкъалда гьоркьосан, масала, лъагӀалда жанив вас чан гьавули, яс чан гьавули, чан процент бугеб пулан унтиялъул, эпилепсия, шизофрения, ахӀмакъал цинги, гьал, хасато психопатал. Гьедин чагӀазул жинди-жинтинги процентал руго рихьизан, статистический гӀелмуялда жаниб. Гьеле гьеб гӀелмуялда жаниб бихьизе гьабун буго, 4-5%, жеги цо-цо бакӀалъ 10%-ги бахъинабун бихьин буго гьагъал психопатазул. Гьеле гьелда гьоркьосан цо категория буго, паранойяльная психопатия абулеб вагьабистазулха. Гьел чагӀи руго. Жедер пикру гурони, киданиги гъосинги цоги пикру гъос къабул гьабуларо.